hacerle feliz. Hacerle feliz. Qué lindo es vivir con Jesús. Qué lindo es vivir. Shuk kajani tichi. Chaytami shamun panikuna wawkikuna hapipankichik chay bendicionta nachuchik. Chaymi kan boda de novio y novia kay suegro wasipi nachu. Chay kaspicito kanta wakichinkichik ashta pukla kuti kankuna lati kirumanta lluqshichinkichik nachu. Pero pakta kunkarinkichik pecho bolsikuna churash chayka ña prenderin. Bueno, mashnati wawqi Limata kuyankichik. Mashnati kankuna amigo karka wawqi Lima. Mashnami makita alzakuna platitota pasachi ayudaychik nachu. ¿Sí o no? A ver, kankuna kuyta rikuchishpa ña. Ña kay ratito nachu wawqikis. Bueno, wawqikis, rapidito, por favor. A ver, chaytami shamun panikuna. Hapipaychik shukdito, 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 tukikuna saboreaychik nachu. Kaytami ña padrinopuka ña shamun hatun orisingado y shuk ladomuka shuk mati mikuna shamun. Ña paypaka gordo kashkamanta wawqiwaqa rikushpa servikun. Pero kaytaka ñatik rikunkichalachi tukuy mikuchun karan mana ima kunchu wanchachun ni apachun. Eso sí, wawqiko. Chaymanta ñukanchik albertirkanchik kayna semanamanta ña ama mikuchun. Madrina, madrina chinkarin. Madrinaka manka mañana rishka de favor mana kushpa kachunkuna antes. Eso es. A ver. Chay bocaditokunata hapipaychik, mayqiman mana kukpika ñukaman fallanki nishpa hapipankichik nachu. Señor, perdóname. Reconozco en verdad, he sido infiel. Quise transgresor, debo ir al infierno. Chaytaqa. A ver, chayta shamuq panikunata colaborankichik, panikos, wawqis nachu. Chayta shamun queso, mortadela, galleta, caramelo, hapipaychik. Novio bodami kan. Alza volumen, hermano. Eso sí, chaypi. Cuidado, urmankichik. Eso sí, urmankichik. Con cuidado. Mashnata hapish wawqi, shuklla. Mana ya. Pastor, animachi novionchik. Noviota animachi, animachi, animachi. Ay, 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 ay. Kay ratomi wawqi noviopuka chayamun. Eso, eso, eso. Ishki kuyi hornado lavacara papa. Pero ñawpa yuyaqkunaka karak ma sequitosomunta wichimun. A ver, conoces karash ari o mana. Chapo, chapo, ni, chapo. Eso es. Chapo. ¿Quién está rojo? Animarich. Eso es. Gloria a Dios. Qué boda tan maravilloso. Eso es. Hapipaychik, chaytami shamun hapipaychik. Hapipaychik pani wawqis chay bocaditokunata. Kay kuyta mikushpa kuyasha mari wañushkami warmiku. Novioka kashnami nin, kay ishki kuyta mikushpaka wañunkakamami kuyasha warmiku ninmi. Eso es. Dios se lo pague, Dios se lo pague con eso. Ya. A ver, oramos kajkuna, ña ama purinakukuychikchu, kasilla tiyapaychik, mikunata hapipaychik, kasilla tiyapaychik, mikupaychik, nachu. Ashtawan shamuqkunatapish invitanchik, shamuychik, tiyarichik. Jefe, ¿qué se cuenta? ¿Qué se cuenta, Benguiño Tanga? ¿Qué se cuenta, digo? Ahora encontramos Guayaquil otro día, ahora en Guaysalón. Ñami chayta shamun, ñami chayta shamun, con cuidado chapapankichik nachi. Ñami chayta shamun. Eso. Novio vianta atendishka chapankichik nachu. Novio cachapo ninma. Pani, pani, novio cuchara eso. Mamá cuchara apamnen. Novio que cuide toque mi Mi comadre. A ver, cuchara. La bolsa. Cuchara toquis. Cuchara. Hay cosas, hay cosas. A ver, ¿qué más? Aquí déjalo. Próximamente será padrino nuestro hermano Francisco Fernández Paca. Ok. Pasache, pasache, pasache. Ñukanchik Francisco Fernández me kutin Paca ña padrino tukunga. Queso te cargo miku. Ñami queso tanak miku upayoki mikan. Paymi charin 12 churikunata. Y shuklla ushushi. Shuktikpish nachu. Ñuka primo Pedrito Aime Fernández maypicha tiyakun. Makidalsi wawki maypi kanki. Mana pudishpaka shayari. Eso. Rikupaychik paymi kan padrino para 16 de enero año 2011. Y kayta y kay shinalatikmi bodapish tiyanka nachu chaymupish invitanchik familiares Aime Fernández y familia Duches y tukuykunata invitanchik Pastor. ¿Por qué le llamas al pastor así? Pastor. Vai con Santiago. Chay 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 Gracias. Cutin 2012 paka ña charinchik. No, casi al mediado de 2012. Ñukanchik wawki camarógrafo kay rato filmakun Gama Visión pe. Ña pay para carne propia. Pay wawkipapish ñala ñala llukshirigrikuniachik, no sé, será 2, será 1, no sé, pero ya mismo creo que está en proceso, Santo Dios. Eso es, paypish invitanka. Uy, ñukapak ña ima vida tiene que negociar. Eso es, a ver, tukuykuna. Colombiano, colombiano. Ñalami invitachishun ñuka primo Pedrota paypak shimiwantin invitarichun ñuka latiririkun ninkichik nachu. Paychu dueño de boda. Ña dueño de boda, ña paytin invitanka. Mama madrina, no sé, maypi tiyakun. Manuelita Tuaza Maji. Toaza Chimbolema. Tuaza Chimbolema, maypichari. Paypish kan madrina. Gracias a Dios, wawakunata charishka, pero mana ni balde. Ya shamun, ya shamun. También una honra paymi kan como padrino Guayaquil llaktapi, 16 de enero año 2011. Ya kallari killa. Ya paypish mushuk yerno, mushuk padrino. Kaypimi kan kankunata en alto volumen maytami kay parlantes uyarinkakama vivo y directo kankunawan kan. Adelante, hermano Pedrito. Kan invitay umanakshak ama shamuyni, mana ministerichu ni imatapish nila nachu. Bueno. Chana yurakuna Buenas libre, tardes, cable pani, contacto, alta ronda. Dios pashunti sanarapani. Chashna sarishka washa y kay wawki kuna kay celebrakun pani wawkikuna ya Dios bendiciachun. Y chay sarushka washa wakinkunaka mana riksinkichik. Y ñukami Yaya Nicolás Jaimepa churi kani. Y chaymanta kankunata invitakuni, ñukami kay 16 de enero ñuka wawita casarakun, chaypi kankunata, kankunapa presenciata mañani, kankunapish ñukatapish kashna imanami compañakunkichik, compañawankichik, más que puedishka shamunkichik nishpa kankunata Diospa shutipi rogawani y tukuykunallati chay presenciata shuyawani. Kay llaktamanta, Pichimanta, ñuka Guayalumanta, y kay wawki Gatasumanta mana riksiwani, Dios bendiciachun. Y ñukapumi ñuka wawitawan casarakun chay wawki Duche, Fabián Duche. Y kankunatapish invitani wawkikuna, kuna mana May llaktamantati Fabián Ducheka. Y 16 de enero pues mañana, o sea que invitawani chaypi kachun. Dios bendiciachun wawkikos. Y kunanlla riksinakukunchik. Y May llaktamantati novioka. Kay ñuka wawki pastor, y kantapish shuyawani, kuna imanami ñukata kaypi compañakunkichik, ñuka kay wawki José noviota. Chashnapi ñukatapish convidawankuna, así que compañawankichik nishpa kankunata Diospa shutipi rogashpa sakiwani. Dios lo pague. Corte comercial.